Laso apot nelitum akesung alamthe abangke lalo. Tumi aling asam ako bojar vanglo. Amatsi han hun chubi nang nang pen. Amatsi man bojar vanglo, amatsi han ta ponthe neli. Noklang pen muri cheponlo. Amatsi hem lerok pen soma, ba hem asor pen sa jun damji ya le. Amat damlo. Cheponlo. Amat hem lerok pen soma, sa jun linlo. Amat asap chodet pen. Ghonta isi pen aphi abangke an chothuphitlo. An chodet pen aphi abangke ako 1.5 ghonta ne pine pu ne hong kangsam lo, kangsang le. Amatsi ke sang na pu somar ghonta pulo. Sang na pulo, amatsi laso kesang pi pili ma amatsi. Hala non rap silo ra subang, ADC bang. Si keso chubang che. Oh. Klem hur hur le. Iphu si klem hur hur le. Okay, ring lo bon la yo, mati bacha pun lo. Mala so bacha pun lo. Abang, abang lo, abang ke. Alang pino chiwa tak lo, abang ke ako ning silang rong lo. Aning patai thong bang lo, abang ke ako di train pai dam. Man ke la pili lo, mat lo, la en masih ako train dam. Asal la lang bang sang pu che la, klem bang pai ako cheng. Oh. Man si, man la bang penang an lo, bar bang ke la dak bang bang dak penang cheng lo. Amatsi neli bang ke pinelo nelitum bang ke pinangso banghini bang ke la somar hon thom dun ko. Nelitum anta chodun-et mati. Amatsi nelitum ta asap ke dokok. Nelitum ta chenapa ning vangri pu seta okring no ning pu seta me cheng ma ke. Dam ra. Tiga la tiga. Accha, nangli la kenam pon adim ke kodak iklo? So kenam pon adim ma ke la non nelitum arjap rong adim along ma ke dak ke noklang kejor adim. Power house adim amen. Adim amen abang ke? Adim he? Oh. Oh, la Haribon power house ke situ. Oh, power house ke. Ya, laso pen pu ali angbong tovar do laso pu parai bang ke muri kejor atum kam. Oh. Nar pen muri. Mane longver le pon kali. Long. Dak ma muri pon pon dak. Oh. Tangte nangli la longni adim ta kai mata ponver ma mate kenam cheng lang? Oh, dak bang ke laso lang ke muri kejor alam pinak mati. Oh. Ma hapu bang ke longver ponver seta ne noklang bang ke laso sa pi aphrang. Neli ong Seng Hanse chithi aphrang he. So neli bojar bang pe, bang ke bang na bojar si do. Laso ahut neli kai kita laso sa pi long kan chukok. Amatsi tumi ta matha le ma na pon pon. Tangte la nangli noklang enam puno laso noklang kedip lapuson kepangthir lapuson do-ik ma? Mane lason la ilin lin lin si diking biat le. Diking biat. Mane neli bang ke ilin ko-an lo pulo, throksi kep pulo, amatsi ke ilin an nangnelo pu amatsi la chitin thak pon la. Mat dike. La kenam pon ahut ke pon ahut ke anoklang ke mesen ma, ma tangte pini ketheklong do ma? Putika. Oh. Laso anoklang ke igri mo bai do ho. Oh. Pini colour heno ta kason do. Oh. Mesen, punai pudu. Oh. Mase, lo mane, road to tam ho. Oh. Masi pon den. Oh. Tang ason di bon pun ya. Oh. Man ni so. Non la, banghini bang ke, son ta nam. Kelang ni pon ne. Kami la inut bang acham dam. Kejor abang ke arloso? Arloso. Sarpi buri. Oh. Tangte non kachevoijui. Kachevoijui atum arta abang ko-an lo? Kachevoijui abang ke ningkan 13. Oh. Ke la pen ako dak bang abang ke ningkan 10. Kan 10. Ako pleng abang ke ningkan 10. Tangte nangli lapuson kesung ahut Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum nangli pine kerap kachehang lapuson nangli. Kalang lo, lata pine ke nangli chehang itu athema. Madu ta semar, semar pen ama besi. Ke hon ko tema. Ne ning achethe, o, hero nangte, saki saba aphan chelangji, lapuson la. Lapen non apor, jeneba sosi un-e pen. Ba pini abemar kacholong pen, lason pu kali pen, lason Homoisa nanglelo ke. Ini nanglidu. Asa hisap pen ateng ke. Pini nangrapdun ke biar lo. La non ako banghini atum ta keso lang konbom lang la. Atum ta la-an le kini lo candidate lang. Lapen ako nelitum sitame chulu. Lasi mo nini thom ba hopta pen aphi chula kimu kecho ason athak le. Dak lone kimu kecho pu chulom chethan sai mati. Hopta hini kethom pen aphi sinai te pu he. Lason ta nanglo na pu ta chematha le he. Lahai osomar aphan chelang thanlo, mate nelitum kachelang thanlo lahai. Nangli kamatha ateng pulo tangte lason noklang kecho pen ajoksi nangli sopo abang kachevoi-iklo. Lalo, la neli ke kecho kebi abang ke asonsi. Oh, tangte la noklang kejor atum mate nangli kenam ponvek adim atum aphan nangli ahin pen kopisi klemponsi kemeji? Nangli ning kehang ateng. Abang ke neli kepu abang, tum abang ke lalo. Pu la movie kejor abang pu pusita. Lapen dak noklang kejor abang pu pusitame latum amat ke kaliji mane. Sitame latum ta paikari vanji. Anu kaprek pensi, ba adon kaprek pensi latum ta vanji. Lasi laso kodak pensi kevan ma ho laso monit atum aphan abang ke netam longvek te lapu ya. Tangte nangtum labangso noklang kecho pen lapu aban thoi ason mate arni partang ason lapuson kahunthe meme ason. Oh, sabo kahunthe meme do. Sitame nang phai ko ta mesen masi chokji ko pu ya ma. Ya semar kena ke nang phai ta ko ma noklang ko ya.